ikipe ya Mukura Victory Sport yaribonye mu minota y'inyongera. Mico aramanuka aryama hasi ariko umupira uca ku ruhande gato. Mico yavuze ko batanze ubutumwa yuko ndacyahari nubwo ntatinze ko ndacyahari. Yari muri position nziza ahubwo ikibazo yabaye nkaho yatinze ku buryo atashyize ku mupira. Umupira uvuye kwa Mukogotya haba amahoro, hanyuma Rwatubyaye byashatse gutera umupira arawuhusha ariko usanga ufata uburyo byari bigenze. Mukogotya atanga baro ariko Kanamugeroje abaye nkuje na mugutera. Urebe Kanamugeroje abaye nkuje na mugutera bituma umupira wa Rita tutagira imbaraga nyinshi. Adolphe cyaryamye kuri clean sheet. Adolphe itagaruka umupira arufata neza cyane. Imikino ibaye itanu ikipe ya Rayon Sport nta clean sheet. Rwa clean sheet rwatsinaga igitego kimwe ku busa. Hajemo za Rwamagana zirayisuzugura, hazamo amakipe nka za kuri finale ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa gatandatu. Ikipe Ojera arakina ahereza Andre Wirionana atungura Sembwatu umupira uri hanze cyane. Yasirfase ati ibintu byose ni mu mutwe. Umupira ruturutse kwa Ojera Andre Onana. Na kindi yagombaga gukora tera Sembwatu. Rayon Sport kimwe Mukura ubusa. Kwiyunganya ko rero hagati ya Rayon Sport n'abafana bayo. Leandro Onana umwe mu bari mu karere ka Huye asaba ko badakoma amashyi nyuma yo kubabwira sorry, one team one dream, byose birabaye. Reba umubyeyi nk'uyu nguyu Rigoga wavuye mu rugo akaza agakoma ingoma ye akaba nta byishimo atanye mu by'ukuri nta Mukogotya ateye Adolphe ariko Adolphe akozaho ukuboko gato ushyira muri corner ubona ko ari no kwikandakanda ibiganza. Adolphe ufite iminota 30 yo kureba ko yabona clean sheet. Uyu munsi nyamara iraboneka. Uyu munsi yayisengeye tu. Ntashobora kuba nababaza. Katurebe. Gwe wenyine? No kugabanya kandi ka pressure. Kugabanya ka pressure. Uko mu kibuga mu rubuga rwa Rayon Sport harimo ikibiriti akabamo na essence. No kugabanya pressure. Arashaka clean sheet. Kuko kugeza ubu ngubu ugiye kureba ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport bamaze gutera ikirenge cya mbere ku mukino wa nyuma. Ubu ni ibitego 4-2 kandi 3 babitsindiye hanze.
agiye gukuramo rero ukuntu ari ikigori twebwe turabona ingahe kirajyamo ndabona umusore seno aperi paka kigiyemo mukagisize yagise mukura ari arango cyabacha karakatete genda kemera ane kabe uriya yatu arawica akakuguriye ngo nakabe bamubarwa bongere
Iyi rero wagiye